Pak. Jokka na passidakka. Jadi ke depan tidak ada masalah lagi. Ya, oke lah. Nah, terus yang kedua, Pak Suki, jangan ke sana warung kayak tadi. Ya. Tepuk-tepuk meja di sana. Kalau secara dengan hukum, itu sudah pidana. Karena kenapa? Bapak memasuki ke sama dengan pekarangan atau wilayah orang lain. Nah, Ade juga ada di sana kan? TV-nya. Saya yang bertanya-tanya. Nah. Iya, makanya saya bilang, kalau lari ke jalur hukum, pasti ada yang ngandang. Ya. Tapi apa iya masalah tetangga mau diselesaikan dengan secara hukum? Tidak perlu, nah, sepele lagi, musyawarah mufakat saja. Ya. Karena kenapa, Pak? Kami juga yang di sini kalau ada apa-apa, pasti juga kami yang turun tangan semua. Makanya Pak, siapa tadi? Dadang. Pak Dadang, Mas Fajar. Fajar, sudah. Nggak ada masalah ya? Tadi sampai geprak-geprak meja tadi ya, udah selesai semuanya. Sudah. Iya, iya. Maaf, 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 maafan ya. Ya, maafin ya. Iya, iya. Terima kasih banyak, Pak, ya. Saya janji nggak akan ada masalah. Nanti juga maju lu mata. Oke, sebelah kanan, bro. Oke, sebelah kanan. Sebelah kanan, bro. Si Balo, Pak, ya, Pak. Iya. Ih, ke Panglima. Terus si Panglima kawal dulu. Iya, si soro-soro. Pere. Melo tama, melo tama ya, ini. Tapi musoro, musoro di sana, kan? De, ya, bawa kita dari cek diro, matru, ya, magumpa, ya, anak naro. Aro, aro, baju bolongnya anak naro. Yang hijau ini siapa? Oke, beli boleh. Mau yang lu sejauh, eh? Oh, dia nawa. Iya, kan? Kagak kalau manu, iya, yo. Iya, lu nonton. Nah, wajar sih, si beri. Ini apa tuh? Harus sih, lah, Pak. Angkat kok gue. Agak mandra aja nih, lagi main nih. Leo ni omparen begitu sih, sampai telas sih. Kira-kira apa di tahun siku. Maga jagona, papara tu kede kada pa golo to. Jadi kana terus ya serta kada open na jora. Wah. Kata Rocky. Benar. Kata Rocky kuano di Rahayu. Om, ada saudara. Apa saya bantu napa si jago? Selama di mau. Mantap, cedde na likite Pak Lurah. De usorongi. Apa di bago ko sorong? Apa demi, apa maju ko usoro ko jaji. Sileppu gaga? Mabuk mulai, paling seru ya. Boleh RT. Dari LBM, mantap. Halo, sepuh.